Wrth i'n moroedd fynd y fwy prysur, mae'n bwysig ein bod yn rheoli'n holl weithgareddau. Er mwyn gwarchod, ecosystemau morol a'n gallu i ddal fanteisio ar gyfoeth ei hadnoddau naturiol. Mae cynllunio morol yn ffordd newydd o ofalu am ein moroedd. Fel ar dir, mae cynllunio'n ffordd yn ei ystyried anghenion, cenedlaethau heddiw a'r dyfodol. Mae Llywodraeth Cymru'n gweithio gyda llawer o grwpiau gwahanol i ddatblygu cynllun morol cyntaf Cymru. I gefnogi proses y cynllun morol, rydyn ni'n datblygu'r porthol cynllunio morol. Erbyn rhyngweithiol, sy'n dangos gweithgareddau dynol ac adnoddau naturiol moroedd Cymru. Mae'r porthol cynllun morol yn borth ar gyfer data sy'n cael ei ddarparu gan sefydliadau. Bydd cynllunwyr yn gallu defnyddio'r data yma i weld ble mae yna gyfleoedd datblygu, fel ardaloedd arfordirol yng Nghymru sy'n addas ar gyfer ynni'r llanw. Mae'r porthol yn ein galluogi i weld gweithgareddau gwahanol i gyd gyda'i gilydd, sef y cam cyntaf i ystyried sut mae gweithgareddau sector yn gorgyffwrdd a sut y gallwn gynllunio gweithgareddau'n well. Wrth gwrs mae cael cyfres o polisïau a rhyw fath o gyfundrefn cyfreithiol i danlinellu datblygiad ar y môr yn hollbwysig. Ond wedyn hefyd, be dyn ni yn yr ymwybyddiaeth yn weld sy'n da, ydy mae o'n rhoi rhyw fath o sianel o cyfathrebu efo mediadau eraill ac efo llywodraeth. Fel fyddwn ni'n medru datgan yn barn ar sut fyddyla'r môr cael ei datblygu ac hefyd deall dipyn bach mwy amdan yr holl gwahanol pwysau sydd am datblygiad ar y môr. Wel, mae'r ymwybyddiaeth genedlaethol wedi bod yn gofalu am llefydd ar arfordir Cymru ers dros 100 o flynyddoedd. Felly mae'n hynod o bwysig mewn ffordd i'r ymwybyddiaeth genedlaethol fod gennym ni rhyw fath o gyfundrefn sydd yn rheoli datblygiad yn y môr. Ac ar diwedd y dydd, mae cynefinoedd a bywyd ar y tir yn dibynnu ar cael yr amgylchedd morol yn iach hefyd. Da ni'n wedi bod yn defnyddio fo i ddysgu am yr holl anghenion sy'n yna i'r môr, am bod mae llawer iawn o'r pethau yma yn reit arbenigol. A does gen i'n ddim un person neu un mudiad yr holl wybodaeth yna, felly i fedru mynd yna a dysgu be ydy'r gweithgareddau sy'n digwydd wrth ochr tir da ni'n rheoli yn hynod o bwysig mewn ffordd. O ran yr ymwybyddiaeth genedlaethol, mae o yn dangos be fydd y datblygiadau potensial wrth ochr yr meddiannau da ni'n gofalu amdano nhw. Felly mae'n bosib i ni ffactro hwnna i fewn i'n cynlluniau hir dymor ni, fel fod ni'n medru fod yn rhan o'r drafodaeth ar sut ddyla yr potensial yna cael ei ddatblygu. Bydd ein penderfyniadau dros yr 20 mlynedd nesaf yn seiliedig ar y polisïau ynghynllun morol cenedlaethol Cymru. Ond mae'r system gyllunio yn fwy o lawer na hynny. Mae'n broses sy'n dod â llunwyr polisïau, penderfynwyr, datblygwyr, rhanddeiliaid eraill a llawer mwy ynghyd. Trwy rannu a defnyddio'n gwybodaeth a'n profiadau a defnyddio'r dystiolaeth i ddatblygu a chynnal y cynllun morol, gallwn wneud y defnydd gorau a mwyaf cydnaws o'n moroedd.